Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонти ҫӗнӗ ҫуртра тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ 89 ачана хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ҫак савӑнӑҫлӑ самантпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пурӗ вара Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра хваттер черетӗнче тепӗр 1500-е яхӑн тӑлӑх тӑрать. Иртнӗ икӗ ҫулта республикӑра тӑлӑх ачасем валли 600-е яхӑн хваттер туяннӑ. Кӑҫал вара пурӗ 315 ачана пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Тепӗр 65-ӗшӗ ҫурт-йӗр сертификачӗпе усӑ курас тӗллевлӗ. Хӗвеллӗ микрорайонти 40-мӗш ҫуртра тӑлӑхсем валли хваттерсем туянасси пирки патшалӑх застройщикпе котлован тапхӑрӗнчех килӗшӳ алӑ пуснӑ. Пӗр тӑваткал метрӗ 55 пин тенкӗпе танлашнӑ. Хваттерсене юсанӑ, сантехникӑпа плита вырнаҫтарнӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, 2000 ытла ача паянхи кун пирӗн ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ. Вӗсенчен 1500-ӗшӗ паянах пирӗн хваттерпе тивӗҫтермелле. Паллах, ҫак самант вӑл нумай ҫул хушши ҫак ӗҫре, мӗнле каламалла, тӗрлӗ пӑтӑрмахсем пулнӑ пирки пухӑнса кайнӑ. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче эпир чӑн малтанах строительсемпе питӗ нумай ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Ҫакӑн пек юрӑхлӑ хваттерсем, ҫынсене тивӗҫтермелли юрӑхлӑ хваттерсем пулччӑр тесе. Унсӑр пуҫне ачасене ҫак ӗҫе ҫӑмӑлтарах или тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗртме май пултӑр тесе жилищный сертификатсене те пурнӑҫа кӗртрӗмӗр. Ҫавӑнпа та вот ҫак тӗрлӗ самантлӑ ӗҫленӗ май пирӗн юлашки ҫулсенче ҫултан-ҫул ҫак ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнӑ ачасем валли хваттерсем ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Пӗлтӗр 305 пулнӑ пулсан, кӑҫал 315 хваттертен кая мар хваттерпе эпир тивӗҫтересшӗн. Хваттер черетне кӗтсе тӑлӑхсенчен чылайӑшӗ вӗренсе пӗтерсе ҫемьеленме хӑйсем те ашшӗ-амӑш пулма ӗлкӗрнӗ. Халӗ тинех вара вӗсем пурӑнмалли кӗтеслӗ пулӗҫ. Ку кашнийӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсен ҫӗнӗ те хӑтлӑ хваттерсене сӗтел-пукан туянса пурӑнма куҫмалли ҫеҫ юлать. Черетре эпӗ уже 10 ҫул ытла. Малтан эпӗ Патӑрьел районӗнче черетре тӑтӑм. Кайран вӗренме куҫсан Шупашкар хулине черете Шупашкара тӑма шутларӑм. Мӗншӗн тесен кунтах пурӑнатӑп, кунтах ӗҫлетӗп. Эпӗ учителе вӗренсе тухнӑ, халӗ гимнази номер 4-ре учитель русского языка литературы пулса ӗҫлетӗп. Ҫемьеленнӗ, ҫулла уже пополнение кӗтетпӗр. Нумай кӗтрӗм, нумай тӑрӑшрӑм. Суда, Верховный суд Чувашине ҫӗнтерсе илтӗм хам тӑрӑшнипе. Ҫавӑнпа та питӗ савӑнатӑп. Анастасия Назарова 23 ҫулта. Вӑл хваттер черетне 18 ҫулта чухне тӑнӑ. Чӑтӑмсӑрӑн кӗтнӗ самант тинех ҫитнӗ. Хӗр хваттерпе кӑмӑллӑ, вӑл ҫутӑ, илемлӗ пулнине палӑртрӗ. Унпа пӗрле ҫывӑх тӑванӗсем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пилӗк ҫул черетре. Паян вара хваттер пачӗҫ пире. Эпир питӗ савӑнатпӑр, питӗ мухтанатпӑр. Кӑҫал как раз вӗренсе пӗтерчӗ, как раз хваттер пачӗҫ. Ҫавӑншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн Денис Спиринӑн сӑмахӗпе ку микрорайонта пурӑнма пур майсем те пулӗҫ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртӗҫ, ҫул туса обществӑлла транспорт ямалла. Ҫавӑн пекех кунта ача сачӗпе шкулта ӳссе ларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.